Croeso i'r Cwmni Bach. Yn ystod 2024, mae yna bethau reit gynhyrfus ac anorferol wedi bod yn digwydd yng Nghymru mewn capeli ym mhob cwr. Yn ystod y flwyddyn, mae yna daith wedi bod yn digwydd, sef taith Tafod Arian yng nghwmni Lleuwen Steffan. Ac wrth fynd i gapeli yn y de ac yn y gogledd, mae Lleuwen wedi rannu nid yn unig lleisiau o'r gorffennol a hen emynau llawr gwlad, emynau gwerin gyda cynulleidfaoedd niferus, ond mae hi hefyd wedi dehongli nhw i hunan ac wedi cyd-gannu gyda'r lleisiau yma. Yn gwmni fi heddi ar y Cwmni Bach, y mae Lleuwen Steffan i sôn am y daith, i sôn am y profiad, ac i sôn am y sgyrsiau difyr mae hi wedi cael ar hyd y daith. Croeso i'r Cwmni Bach. Wel, Lleuwen Steffan, croeso i Studio'r Cwmni Bach. Diolch yn fawr. Wyt ti yma ar ddiwedd un o'r cyfnodau teithio yn y daith epic yma wyt ti'n neud drwy Gymru, Tafod Arian. Sut wyt ti'n teimlo? Wel, fyddai'n falch orffan, ond eto, dwi eisiau gwneud y gyd eto. Yeah. Felly mae hynna'n rhyfedd. Mae'n rhyfedd meddwl bod fi di, dwi'n meddwl bod fi di neud mwy na hanner rwan o'r holl gigs. A mae hynny'n... Ond gael neud o eto, alla. A'i ffindio ffordd yn neud o eto. Mae'r daith Tafod Arian yn daith o gwmpas capeli Cymru yn perfformio. Mae'n daith, ac os galw hi'n sioe neu'n brofiad, dwi ddim yn meddwl bod na ddim byd fel hyn wedi bod erioed yng Nghymru. Alli di ddisgrifio beth yw cynnwys y sioe? Wel, mae gwreiddiau'r peth yn dod o'r emynau coll ma, sef yr emynau answyddogol, y pethau sydd ddim yn yr llyfrau emynau. A wedyn mae di datblygu o hynny mewn ffordd. Felly, pethau nes i ddod o hyd iddyn nhw'n sain ffagan oedd ein o gasgliad o werin. Y rhan fwyaf nhw wedi cael ei recordio gen Robin Gwyndaf. Felly ar lafar mae'r emynau yma? Na fo, ia. Wedi cael ei trosglwyddo ar lafar gwlad, lle. A wedyn, o hynny, nes i ddod i nabod disgynyddion y lleisiau a cael mwy o wybodaeth pethau am yr hwyl Gymreig a canu pwnc. A wedyn mae'n datblygu fwy, achos wrth i fi fynd ar daith a cyfarfod pobl wedyn, maen nhw eisiau rhannu emynau. Mae yna ddynas yn rhannu emynau, mae hen nain hi di sgwennu. A wedyn, mae yna bobl yn canu mi. Yeah. Mae yna bobl yn anfon recordiadau o'r hwyl i mi. Yeah. A wedyn, dwi eisiau rhoi y pethau mae gyd i fewn i'r gwaith. Lle mae'n datblygu ac yn esblygu drwy'r amser. Yeah. Ia, ond mae o... Ond dim fi sy'n cymryd y blaen os lici di. Yeah. Dwi rhyw gan i cefndir ac cyfeilio i'r lleisiau yma o'r archif. Felly wyt ti'n chwarae'r archif, ac wyt ti'n clywed bobl yma o bob cwr o Gymru yn sôn am eu profiadau nhw, ac yna'n mynd i ganu. Na ti. A dyna lle wyt ti'n ymuno gyda'r canu, yn canu cyd-ganu gyda nhw, mae'n atgoffa fi o y dechneg siapaneiaidd yna o bwytho. Shibori, dwi'n meddwl maen nhw'n galw fe. Lle wyt ti'n pwytho darn o ddefnydd ar dros tu cefn i dwll ac yn pwytho sy'n dangos y pwythau mewn ffordd. Felly chi'n gweld y twll, chi'n gweld y pwytho, chi'n gweld y dilledyn, ond chi'n gweld y peth newydd. Mae'n teimlo i fi bod na gynghanedd rhwng yr hen a pethau newydd gyda ti. Mae hynna'n gret. Fydda fi fynd i chwilio am y dull yna o bwytho. Mae'n swnio'n debyg iawn i hynna. Achos dwi ddim wedi rhoi... dwi wedi llnau yr archif, ond dwi ddim wedi defnyddio y rhai dwi wedi llnau. Achos ti'n colli rhywbeth hefyd. Achos mae lot o'r hen recordiadau yma, mae yna un yn dod o
recordiad cylinder cwyr, ti'n gwybod, o 1995, so mewn fler, ond os da chi'n dechrau llnau pethau, mae yna bethau arall yn mynd ar goll. Felly mae'n bwysig i fi gadw'r peth amrwd yna. Gyda'r recordiad cylinder cwyr yna, mae'r recordiad hwnnw yn un arbennig, yn dywe? Yndi, hwnna di'r un o lais Evan Roberts, y diwygiwr, yn ystod 1995, pam oedd y diwygiad yn mynd yn ei flaen, lle. A dwi wedi clywed y recordiad. Dwi ddim yn deall y geiriau. Mae'r sŵn wedi lurgunio rhyw chydig. Do. Ond ydych chi'n clywed sŵn ei lais. Mae yna rhywbeth iasol yn hynny, dwi'n meddwl. Oes. Alla, achos na dyna'r unig recordiad sy'n bod, a mae o'n neud i chi, achos mi gath o fywyd hir ar ôl y diwygiad. Ond gath o ddim i recordio. Felly, dim ond hwnna. A hefyd, doedd neb yn gwybod bod y recordiad yma'n bod tan rhyw ganrif ar ôl y diwygiad. Felly mae hwnna'n arbennig hefyd. Ond mae'r bobl yn y llyfrgell, mae'r archifwyr wedi sgwennu'r geiriau lawr, tas y gen ti ddiddordeb clywed, darllan y geiriau. Ond wyt ti'n clywed y cracks yn achos mi oedd y cylinder wedi torri pam nath nhw ffindio fo. Felly dyna beth i hwnna. Felly, o ti'n dweud, wyt ti'n mynd ar emynau coll yma, emynau answyddogol mewn ffordd, yn dyfa? I ni'n gyfarwydd ar caneuon ffydd, ar y canon emynau, i ni'n canu yn Heddwysiau'n Capeli. Ond dyma ni emynau oedd wedi dod o lawr gwlad o brofiadau personol. Mae yna deimlad organig ag uniongyrchol i'r hyn sy'n cael ei ganu, yr ysbryd. Oes, mewn ffordd oedd yr emynau yma ddim yn ddigon da i ryw rai. Pam hynny? Wel, maen nhw'n llafar iawn yn un peth. Dydyn nhw ddim yn, alla bod yr odla ddim yn gywir. Gennych chi'r odl Wyddeleg, sydd ddim, fel ti'n gwybod fel bardd, well na fi. Ond dydy o'm yn odl mor slick, nac di. Dim, gen ti lot o eiriau llafar iawn, a pethau fatha emynau yn sôn am datws, a pethau banc, ysdi, held y bres yn manc dyw, a pethau fel that. It's just ddim wir yn gweithio efo. Dio ddim yr un fath, nac di. Ond pwy a wir, mae yna lot o bethau am sôn am wyn o seler dyw a rhyw bethau felly a maen nhw'n ond y rai dwi wedi dewis yn benodol hefyd yn rai sydd dipyn bach yn dywyll alla. Ond mae yna lawenydd yn nhw. Beth yw'r tywyllwch? Pam nes i ddechrau neud o y gwaith ma, ar ôl fi weld yr emyn, mi fym wrth rws uffern yn curo, yn ceisio cael myned i mewn. Ond dwedodd y gŵr oedd ar goriad, ei bod hi'n rhy geiad na chewn. Just y ddelwedd yna. Tra roeddwn ni yno'n sefyll, a gorwyd i eraill, miwn. Pwy wel arna fai am ei garu, pa gyfaill sy'n heiddi fel hwn. A dwi'n di clywed dim byd pennill emyn, dim byd tebyg i hwnna yn y myw. Ac o'n i'n gwybod ar ôl clywed hwnna o sawl lle, ysdi, gen William Morris a David Griffiths ac eraill, o'n i'n meddwl, waw, mae hwnna just... Ysdi, mae yna rhyw ddyfnder oesol yn hwnna, yn does? Ysdi, fysa hwnna'n yr un mor... Gallu bod yr un mor wir i heddiw, dweud y gwir. Ysdi, faint o bobl fedar dweud, waw, dwi'n nabod hynna, dwi wedi profi hynna fy hun. Rhyw ddyfnder emosiwn o sawl pegon fel wedys ti'n dywyll ac yn llawen hefyd. Pan ti'n gweld y lleill i gyd yn mynd dy gyfoedion yn yr un sefyllfa math o beth, a ti dal yma, a ti'n meddwl, sut fedri di beidio ymfalchio a bod yn ddiolchgar mewn bywyd ac yn bebynneg beth sy'n creu y bywyd yma. Ysdi, i gadw chdi yma dal i fod.
mae'n wrth bod ni yma mewn ffordd, ydy. Ydy. A wedyn o'n i'n teimlo y llawenydd yna yn yr pennill bach yna yn ogystal ar tristwch o mi fi mwrth drws. Mae'n ymddangos yn dywyll. Yeah. Tydi o ddim mewn ffordd. Yeah. Achos yn y gorffennol mae hwnna, ti'n bod? Yeah. Ac efo hwnna ni'n teimlo, dwi'n mynd gallu anwybyddu hyn. Yeah. Mae rai fi fynd ar ôl yr emynau yma. A fel o ti'n dweud, mae nifer o'r emynau yn fynegiant pobl gyffredin o'r anghyffredin, o'r profiad ysgytwol yma. Dwi'n cofio tua diwedd y noson fi es i yn ddi, oedd na fenyw o'r enw Ann Mainwaring o Fargam yn siarad ac oedd hi'n dweud ac ar yn ffordd adre o'n i'n clywed y coed yn canu a'i thad yn dweud wrthi nec yr coed oedd yn canu dy galon di oedd yn canu ac o'n i'n teimlo bod fi yn y lle yr un lle a hi ac yn medru uniaethu ac mae'r dwi wedi gorffan efo hwnna'n fwriadol ti'n gweld achos dwi yn teimlo efo materion ffydd ac ati heddiw y broblem efo lot o bobl yn gyffredinol ydy'r iaith. Ysdi, ond mae pawb yn gallu dallt hwnna. A dyna beth sydd mor ardderchog yw bod na ffordd gyffredin o sôn am rhywbeth cyffredin o ti'n dweud am y tatws ar seler win a'r banc ac yn y blaen. I ni gyd yn medru deall hynny. Ond efallai nad i ni'n mynegu hynny yn bywydau bob dydd ni. Beth yw'r ymateb wedi bod? O ti'n dweud bod ti'n cael bobl yn siarad y ti a bod beth galwn ni nhw after parties ar ôl i ti fod yn... After parties yn y festri. Dwi wedi cael galwyni o de. Mae'n siŵr. Mwy o fara brith mewn mis na dwi wedi cael mewn oes. Dyna dy gwota di am weddill dy fywyd. Na chdi. Felly beth yw'r ymateb wedi bod? Pa fath o ymateb ti wedi gael? Wel, dyna beth dwi'n fwynhau fwyaf. Ydy yr after parties ma. Mewn ffordd, mae gwneud hwn yn esgus. Bob tro dwi'n creu rhywbeth, be dwi eisiau gwneud, dwi'n gweld y fatha presant, ti'n gweld, dwi eisiau rhoi presant i'r Cymru, ti'n gweld. A dwi'n fatha, pa presant fedra i roed yn nhw tro yma? A wedyn, dwi'n meddwl, mae hwn yn... Pam nes i weld yr archif ma, dyma fydd presant. Chos efo presant, weithiau, ti'n gwybod bod chdi eisiau fo. Ti'n cael o, ti'n meddwl, beth dwi'n fod yn ei efo hwn? Nai. A wedyn, allan mewn wsnosa, wedyn, ti'n sylweddoli, mae hwnna'n presant go lew, dweud y gwir. A wedyn, mae'r sgyrsiau wedi bod yn ddiddorol iawn ac amrywiol iawn. A yn amrywio o le i le hefyd. Mae gen ti rai pobl, maen nhw'n dod ata fi wedyn. A dyn nhw mond eisiau sôn am y daith ffydd. A maen nhw'n dweud, dwi byth yn cael cyfle i siarad am bethau fel hyn, dwi'n yn gwybod be wyt ti feddwl o hyn. A maen nhw'n teimlo fatha bod fi'n ddigon agos, ond yn ddigon pell alla i fedru siarad am bethau fel yma. Ac achos bod fi'n mwynhau, a mae'n amlwg os dwi'n neud hyn, a dyma bod fi'n mwynhau math yna drafodaeth. A wedyn mae gen ti bobl eraill sy'n ymddiddori yn yr ochr llen gwerin mewn ffordd. A beth sy'n gen ti'n gyffredinol efo'r Cymru Cymraeg ydy rhyw sylweddoliad o pa mor werthfawr ydy'r traddodiad yma, ti'n bod? A mae o'n traddodiad a mae yna rhyw hen-lein mae lot o bobl allan y byd gwerin canu gwerin Cymraeg yn cerddoriaeth traddodiadol Cymraeg yn dieddol o ddefnyddio yn eitha diog yn fy marn i o mae'r diwygiadau wedi lladd traddodiad cerddoriaeth Cymru. A mae'n eitha simplistic i sbio ar bethau fel achos gwirionedd ydy bod yr hen emynau yma yn aml yn cael i canu ar yr hen alawon gwerin. Ysdi, heb sôn am y twf ddath o ddarllan ac ymddiddori mewn llenyddiaeth oherwydd y diwygiad trwy'r Beibl ynde. Ysdi, felly
mae o'n braf cael y math yna o sgwrs hefyd. Bod pobl yn sylweddoli, ti'n bod, canu pwnc. Hwna'n dod o amser mynachod, ysdi. Mae hwnna'n rhan o'n traddodiad ni, ond achos bod crefydd yn gymaint o tabw yn enwedig yn y wlad yma. Wel na, mewn sawl gwlad, ond mewn ffurf gwahanol. Ond achos bod crefydd yn tabw, dwi'n meddwl, di pobl ddim yn ystyried emynwyr, enghraifft, fel beirdd mawr Cymru. So am llawer o sôn, o'n i bai am William Spantagelyn ac Anne Griffiths. Ysdi. A mae'r un peth am yr emynau hunan ac am mae gennym ni draddodiad cyfoethog iawn o ganu mawl yng Nghymru de. Ac mae hwnna wedi cael ei anwybyddu i bob pwrpas fel rhan o'r draddodiad cerddoriaeth Cymru. So, o ti'n sôn am bod trafod crefydd yn tabw. Beth wyt ti wedi rhoi gyda Tafod Arian yw cyfle i bobl i fynegu teimladau. Sef beth oedd yr emynau llawr gwlad yma'n gwneud. Mae hwnna wedi bod yn rhywbeth ardderchog, dwi'n meddwl. Achos un peth dwi'n ymwybodol ohono fe, mae'r traddodiad ymneilltuol yng Nghymru, mewn ffordd, dwi ddim yn hen iawn, ac eto, i ni'n byw ac yn ymateb ac yn gwneud mewn ffordd lle dyn ni'n meddwl i fod bod y sefydliad wedi bod ers, wel mae ers cyn cof, ond dwi ddim yn, o ran blynyddoedd, ddim yn hir iawn. Ac mi oedd yn teimlo'n rhywbeth radical, cynhyrfus, uniongyrchol, personol iawn gyda'r bobl yma sydd wedi recordio, ond cyn hynny hefyd. Wyt ti'n rhoi cyfle i bobl i ail ymweld â hynny? Wel, mae lleisiau hynna'n, pan maen nhw'n canu, maen nhw mor amrwd, maen nhw'n teimlo i'r byw pan maen nhw'n canu'r pethau yma. So, diolch byd i wneud efo cywirdeb a dim byd heblaw am emosiwn uniongyrchol, llawenydd, y gan. A dwi'n meddwl pan mae pobl yn clywed hynny ar ôl arfer dros y degawdau efo canu emynau mewn ffordd mwy ffurfiol, cywir. Parchus, Alla bod hwnna'n dipyn o sioc. Achos fel ti'n dweud, dydy hyn ddim yn hen recordiadau. Lot o'n nhw. Mae nhw jyst yn bethau o'r 60au, 50au. Ond faint, mae pethau di newid. Wedi newid, ac i ni wedi anghofio o ran, i ni'n ddim yn cofio felly. Na, da ni'n cael yn addysgu, nag dan. So, sam cyfla wedyn ni wybod, ond i bai bod chi'n cael y fraint fel ges i dyrchu'r pethau yma da. Dyma'r math o beth dylen nhw fod yn dysgu yn yr ysgol. Mi wyt ti hefyd wedi bod yn cyfansoddi dy hun gyda albums fel Diwa Wyr, Gwn Glân a Beibl Budur. Felly mae gen ti ddiddordeb yn y maes ysbrydol, crisnogol, creadigol. Dweud chydig fwy ynglyn â hynny? Be sy'n braf efo hwn tro yma ydy bod fi di deifio fewn lle o blaen. Dyma, sef rhaid i chdi. Mae eisiau lot o ddewrder, does? A dwi wedi cyrraedd dewrder yna erbyn hyn. I wneud pethau crefyddol, crisnogol. Heddi yng Nghymru. Heddiw, a hefyd, mae yna lot o ryw fan siarad a pethau, a ti'n gwrdd derbyn, mae rai pobl yn mynd i ddweud, dy hyn yn iawn, dy hyn, a mae crisnogaeth yma'n well, mae'r crisnogaeth yma ddim pwy, ond dwi'n meddwl bod yn amlwg hefyd wrth i fi wneud o. Mae'n ffydd i mor gadarn fel mae o rwan. Nes bod, os mae'n pethau arall yn amherthnasol, os ti'n dall beth gen i, so os oes rhywun yn ama hynny, hynny ydy, fatha, pan o'n i'n neud Diwa Wyr, do'n i ddim i fewn iddo fo'n iawn, o'n i ddim yn byw y peth fel
fel y dwi'n gwneud rwan. Dweud chydig bach fwy ynglyn â hynny. Beth yw dy daith ffydd di? Wel, ti'n gwybod, dwi wastad wedi licio, dydy'r bod mawr ddim wedi rhoi, wedi rhoi yr weiran cymedrolrwydd yn fy mhen neu yn fenaid, right? So, dwi wedi cael lot o flynyddoedd fatha hamroi efo, ti'n bod, lifestyle ddim yn iach i mi, ysdi addictions a bethau rhemp da. A dwi ddim yn ei hynna dim mwy, dwi'n hyd yn oed yn yfad coffi. Mae'r te yma fan hyn. Dyma fo hyd a lled. Felly mae yna hynny hefyd, ac yn ystod diwa awyr, o'n i'n ei chanol hi efo hwnna, so yna rhyw fatha gyferbyniad ddim yn iach, lle o'n i'n credu, ond oedd yr rhan arall o'na fi ddim wir yn, o'n i ddim wedi deifio fewn yn llwyr hyd efo, ond drwan dwi wir yn... Beth ddigwyddodd te i wneud i hynny ddigwydd? Bywyd. Lot o stwff a, ti'n bod, just lot o lanast a lot o... am hwn i y pethau sy'n ydyn nhw'n gorfod digwydd? Ie. Dioddefaint. A wedyn, erbyn hyn, dwi wedi gwneud y penderfyniad, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio fy ymenydd i weithio dim mwy, ti'n bo? A dyna pam dwi dal yn gallu neud hyn ar ôl wneud gymaint o... Dwi'n teimlo fatha bod fi ddim yn neud o... Dwi'n neud o ar fy mhen fy hun, ond dwi ddim, ti'n gwybod? Mae yna fwy iddo fo na hynna. A dwi'n mynd... Achos dwi'n gwybod hyn a hyn fedra i wneud efo fy mren, ti'n gwybod? So dwi'n gorfod dibynnu ar fwy na hynny. Ie. Wyt ti hefyd yn dilyn cwrs mewn diwinyddiaeth? Ynddo, diwinyddiaeth mewn bywyd ar hyn o bryd, ie. Dweud chydig ynglyn â hynny? O'n i just isio, eto efo'r cymedrolrwydd yma, swn i'n gallu treulio oriant sbio ar gŵn ar Instagram mewn dillad bobl a rhywbeth o fel la. Ond mae gennau lwyth o lyfrau diwynyddol, fel oes. Ond mae gennau lwyth o lyfrau diwynyddol a pethau, dwi'n trio darllen nhw cyn mynd i gysgu a dwi'n syrthio i gysgu. Felly o'n i angen cwrs mwyn i mi wneud y gwaith yn iawn, yn drylwyr, ti'n gwybod? Felly dwi'n misio newid yn ngwaith, na ddim byd felly. Rhan o dy daith. Rhan o fy nhaith i ydi o. A efo'r cwrs yma, dwi'n medru wneud o dros y we, achos dwi'n byw'n Llydaw. Felly mae hynny'n bonus arall. A da ni'n cwrdd ar Zoom efo criw o bobl a cael sgyrsiau debyg i'r sgwrs yma. A dwi ddim yn gael yn aml. Wel, dwi yn rwan, achos dwi'n bod rwnd capeli. Pawb yn cwmpo dros i gilydd i rannu gyda ti ar hyn o bryd. Wel, dwi wrth y modd efo hynna da. Ond mewn bywyd go iawn, dydy hyn ddim yn digwydd nac di dim hyd yn oed mewn capeli. Na, gwir. So, mae'n esgus i mi gael siarad efo bobl sy'n rhywun fath a fi eisiau trafod y pethau yma, lle. A pha fath o bethau i chi'n trafod? Wel, diwinyddiaeth ymarferol yn ddiweddar, jyst pobl yn sôn am sut profiadau maen nhw'n cael yn ei eglwysu nhw a sut fedra ni helpu'n gilydd trwy profiadau maen nhw'n cael. Pwy sy'n rhedeg y cwrs? Beth yw... Yr eglwys yng Nghymru sy'n rhedeg y cwrs. Dwi ddim yn siŵr beth dwi'n gorfod deud y beth yma. Dwi ddim yn siŵr beth dwi'n feddwl o unrhyw sefydliad, dweud y gwir. Yn enwedig y sefydliad dyna. Dwi'n deall beth yw ti'n dweud, a dwi'n meddwl bod y rhan fwyaf ohono ni... Glynwch at yr hyn sydd yn dda. Ond dwi'n meddwl bod nifer ohono ni'n glynu at yr hyn sy'n hawdd. Neu'r hyn sy'n ddiogel. Ac wyt ti wedi codi cwr y llen gyda Tafod Arian ar yr hyn sy'n dda, dwi'n meddwl.
dwi jyst yn trio cymryd y pethau da allan o'r holl beth. Ti'n fatha mae bobl yn dweud, wel, efo pwy wyt ti? Ti'n eglwyswraig, wyt ti'n annibynwraig, wyt ti'n efengelwraig, wyt ti'n hyn, llall ag arall. Pob un a dim felly. Yn union, dwi yn mwynhau, dwi'n agored, mae gen pawb rhywbeth arbennig i gynnig pam maen nhw'n trafod i taith efo fi. Dwi bob tro, dwi fel arfer yn anghytuno efo rhywbeth, ond dwi fel arfer yn cymryd rhyw ddaioni. Dwi ddim yn rhoi llawer o bwyslais ar yr ochr negyddol i bethau. Dwi'n trio parcio hwnna a cymryd yr pethau sy'n dda allan o bethau. Mae hwnna'n yn bwysig i mi, da. Achos mae'n hawdd iawn i fod a dynol aros ar yr negyddol. Yn lle bod nhw jyst yn meddwl, mae calon, enghraifft fatha, dyda rhywun sy'n trio nghael i fod mewn rhan o ryw gang neu bath creadigol. Wel, mae o'n dod o le da, felly dwi'n cymryd y lle yna, ti'n gweld. Bod fi ddim eisiau bod mewn gang, dwi'n just trio peidio cymryd gormod o sylw a trio gweld y daioni, ti'n fod, achos mae pawb yn trio i ora yn y peth yma. Ti'n byw yn Llydaw? Ti wedi cyffwrdd chydig ynglyn â sut wyt ti'n gweld pethau yng Nghymru. So beth yw dy argraffiadau di o Lydaw am sut mae pethau yng Nghymru ar hyn o bryd? Argraffiadau o Lydaw. Dwi'n meddwl bod fi'n gallu gweld pethau efo perspektif gwahanol am bo fi'n fanna. Yn gyffredinol, fel ar ôl rhyw 5-6 mlynedd o fod i ffwr, nes i sylweddoli bo fi'n gweld Prydain fatha ynys, am y tro cynta. So pan ti'n byw ma, ti jyst yn mynd o gwmpas a ti'n neud y bethau. A wedyn pan ti'n ffwr am byw i ffwr am spel, ti'n sbio yn yma'n wahanol, ti'n fa? Wel, mae dy gan Bendigeidfran yn crisialu hynny. Yndi, am o'n i, yndi. Ond o ran... Felly mae hwnna'n fath o fraint mewn ffordd, bod fi'n gallu cael y pellter yna. Achos fedri ddim cael y pellter yna mewn unrhyw ffordd arall. Na. Dim ond yn ddaearyddol. Dim ond ddaearyddiaeth ag amser sy'n rhoi pellter i chdi, de. So bod yna hiraeth am fyw yma, dwi dal yn gorau atgoffa'n hyn, iawn, mae gen ti'r perspektif sydd yn rhoi ffordd arall o edrych ar bethau. A dwi'n meddwl fyswn i'n neud y gwaith yma, fyswn i'n byw yma, ti'n gwybod? Reit, Fyswn i'n gweld pethau yn yr un ffordd, de. A sut brofiad felly yw byw lle wyt ti'n byw? Wel, o ddydd i ddydd, ydw'n cael lot o amser i greu sydd yn wych. Mae cerddoriaeth yn broffesiwn go iawn draw fanco. So mae bywyd yn lot haws pam ti eisiau bod yn gerddor. Reit. Lot haws. Wyt ti'n cael mwy o gyfleon? Mwy o gyfleon, mwy o pethau fatha pensiwn, ti'n fo? Reit. Dydy cerddorion ym Mhrydain ddim yn cael hynny, nac dyn. Mae cerddorion Cymru i gyd efo jobs arall, mwy neu lai. A mae hwnna'n wir am y celfyddydau yn gyffredinol yng Nghymru. Rhyw fath o job gyda'r nos amatur yw y celfyddydau yng Nghymru. Ac mae hynny fy hun, dwi'n meddwl, yn anghywir. Wel, pam ti fan hyn, ti'n dweud, beth ydy dy waith di? A ti'n cerddor. Ti bron efo cwylydd deud, dweud. Reit. Achos, ond yn Llydaw neu yn Ewrop, maen nhw jyst reit, so fath o cerddoriaeth, be ti'n neud. A ble wyt ti'n perfformio? Mae gen i studio a falle wedyn, dwi'n neud lot yn enwedig ers Covid. O adra, creu cerddoriaeth i theatr a radio a pethau felly, peth drama fel arfer.
Yn Ffrangeg? Yn Llydaweg a Ffrangeg. Right. Ac yn Gymraeg hefyd, dwi wedi gwneud chydig o bethau i theatr bar a caws a dwi'n cofio hwn. Ond rhyw fan bethau fel la, ti'n bo? Ie. Ond mae gennau gyfres radio eitha wbath ffantasiol sy'n gyson yn Llydaw. So dwi'n gwneud yr sain i gyd i hwnna, lle, i fynd efo'r lleisia. Wow. Ie. Ond, a dwi'n gwneud hwn, ti'n mae'n cymryd lot, mae wedi cymryd lot fawr iawn o amser a Ydy, mae'n siŵr. I wneud o dros y blynyddoedd. Ydy, amser egni, o ti'n dweud, mae yna fwy na dim ond dy egni di yn rhan o hyn. Ond y canolbwyntio hefyd, yn dweud, ti'n gwybod? Ie. Ar y paratoi, wel, yr ymchwil y paratoi ac yna yr cyflawni. Ie. Fysa fo'n anodd iawn wneud hwn a wneud job arall yn bysa. Ti'n fan pobl yn dweud, os ti'n gallu wneud o, wel, achos bod fi ddim yn gorfod rhannu fy... Oce, dwi yn gorfod rhannu fy meddwl efo'r plant, achos mae'r plant wedi dod efo fi hefyd, sydd yn jygl, ond dim ond hynny, achos mae'n gallu cymryd fy sylw i gyd ar y pwynt yma, ti'n gweld? Dwi'n yn gorfod rhannu fy sylw i rhywbeth arall. Fysa hynna'n amhosib tos o'n i'n byw fan hyn. Dyna di'r irony de. Bod fi'n neud rhywbeth mor Gymreig, ond fyswn i ddim yn medru neud o tos o'n i'n byw yng Nghymru, dweud y gwir. A dweud wrthau am y plant? Y plant, wel, maen nhw'n 12 a 10 oed. Maen nhw wedi bod o gwmpas Capeli Cymru oedd. Maen nhw wedi gweld pob festri. Maen nhw'n deitha fi, o'n i'n meddwl, gret, gan nhw ddysgu fath, gan nhw weld, achos maen nhw fatha, pan ti'n gwrando ar yr emynau mae'r 19fed ganrif drwy'r amser yma. Ti'n gwybod, achos a'r rheol ydy bod fi ddim yn cael gwrando ar emynau, hen emynau Cymraeg yn y car, pam da ni nôl plant arall. Mae hwnna'n ddigon teg. A felly, iawn, mae hwnna'n iawn. Yndi. So da ni'n cael Billie Eilish wedyn. Sydd yn hollol iawn. Sydd yn gret hefyd. A wedyn, ond na, mae'r plant, maen nhw'n cael... Dwi'n meddwl yn y dyfodol fydden nhw'n gwerthfawrogi bod nhw wedi bod rhwnd taith capeli, ond ar y funud, maen nhw jyst lle mae'r festri, gan i fynd y fanna yn lle bod ni'n gwrando ar chdi'n ganu eto. Cewch, plant. Wrth gwrs. Ewch chi. Fwynhau yn y festri. Maen nhw felly yn Llydawyr. Yndyn. Ond yn Gymru hefyd, ie? Yndyn, maen nhw'n cysidro hynna yn Gymru Llydaweg mewn ffordd. Neu Llydawyr Cymraeg, neu rhywbeth. Ie. Ond maen nhw'n medru'r Gymraeg yn iawn. Jyst bod gen nhw acen dipyn bach yn rhyfedd erbyn hyn. Exotic, wyt ti'n gael hwnna fel. Ond mae hwnna braf bod nhw yn cyfuno sawl diwylliant a hunaniaeth hefyd. A dangos bod modd gwneud hynny. I ni'n sôn yn gyson yn yr ynysoedd yma am fod yn aml ddiwylliannol. Dyma ni, y plant y byw yn hollol rhwydd gyda hynny. Yndyn. Wel, maen nhw'n dod yma yn ddigon aml. Da ni'n yn bell iawn a dwi'n trio dod â nhw yma bob cyfle posib, ti'n gwybod. Yn ystod gwyliau, steddfod fydden nhw ddim yn mynd blwyddyn yma, ond dwi'n trio... Mae hwnna'n... A Cymraeg, maen nhw'n siarad fo'i gilydd sy'n rhyfedd iawn, ond dwi'n falch o hynny. Achos mae dylanwad y fam yn gry yn gyffredinol ar blant, dwi'n meddwl. Yndi. So, so dyna ni. Dio ddim yn ddamwain, mae mamiaeth. Na, ti'n iawn, mae'n siŵr. Sôn yn blant, gai dyholi di ynglyn â bod yn blentyn. Pan oedd y tîm blentyn yn tyfu lan, ti'n un o 3, ydw i'n iawn? Ynddo, Ac yn cael dyfagu yn Rhiwlas, ie? Rhiwlas. Sut beth oedd hynny? Ti'n gwybod be? Oedd o yn ddelfrydol pan ti'n meddwl yn ôl. Ysdi, pentre bach, llwyth o ryddid, pawb yna bod i gilydd, a da gynnu oedd y mama i gyd adra. So oedd gennych chi aunties dros bo man. Ti'n bod rhieni dy ffrindiau a bydda.
ysgol fach iawn. Lot o ryddid eto. Ti'n mynd licio maths, Lleuwen? Na. Oce. Beth ti eisiau gwneud? O, dwi eisiau canu. Oce. Dos i'r gornal a dewis beth ti eisiau canu yn y gwasanaeth neu beth bynnag. So, just da, ti'n bod, ysgol wych a delfrydol yn enwedig y meddwl yn ôl. A lle wyt ti o ran yr dynamic teuluol? Yr hynna. Ti yw'r hynna? Ie. Dwi'n mor falch fi yw'r hynna hefyd. Reit. Felly mae hwnna'n dynamic yn ei hunan yn dweud. Ac mae yna rhywbeth braf. Dy chwaer yw Manon Steffan Dros, a dy frawd yw Lleuwen. Ie. Ac dwi'n gwybod bod y berthynas sy'n rhwng brodyr y chwiorydd yn un tra arbennig. Achos mae e'n rhywbeth sy'n gyda ti, weddill dy oes. Does da neb yn y byd sydd yn gwybod am y profiadau ges, y ffurfiannol hynny yn dy fywyd i, heblaw am y bobl yma, ac i chi'n glwm am beth. Ydy hynny'n wir i ti? Mae hynny yn wir. Ac wrth gwrs, nath i Iwan gyrraedd pan o'n i'n 10, ti'n gweld? Reit. So mae o'n fythol fabi i fi. Ti'n gwybod? Nes i nôl o'r station tren wrth dwytha. A be o'n i'n gweld oedd y babi yma. Sy'n 30 rhywbeth oed. Ti'n gwybod? So, mae hynny'n wir, de. Yndi. A wedyn o gyda ni'r capal yna, ti'n gweld? Oedd yn fwy o beth, wel, yr ysgol Sul. Achos oedd yn rhieni fi'n reit rhyw cŵl, ti'n gwybod? Ac oedd mam yn ifanc iawn yn ynghalu. A oedd hi wedi cael i magu yn mynd i'r capal Wesla oedd y teulu gyd yn haid ac ati ym Mryn Crug yn nghanolbarth Cymru. A ond oedd, ti'n y newis, gaethon ni rioed yn gorfodi fynd i'r ysgol Sul. Y newis i oedd mynd. A wedyn oedd ymrawd a chwaer yn dilyn. Ond oedd hi dal yn gofalu bod ni'n edrach yn neis i fynd i ysgol Sul, bod gennym ni ddillad neis i ysgol Sul a bydda. Ond dwi'n meddwl, oedd yr ysgol Sul yn beth pwysig iawn i mi, da. Pam hynny? Dwi'n meddwl, achos bod o'n le, y bobl, yn le lle oedd chdi'n cael cyfarfod pobl hun o'r pentra, felly oedd hynny'n gwreiddio chdi. Ac yna rhyw berthynas arbennig lle oedd chdi mond yn gweld y bobl yma bob di Sul ac yn trafod y Beibl, dymahigion ac ati. Ac mae hwnna di aros efo fi, ti'n bod, yn fawr iawn. A dwi'n meddwl hefyd, os di'n bentra bach, o gyda ni'n siop, o gyda ni'n caffi, na ddim byd felly, sti creigia, o gyda ni emynydd ar ysgol Sul. Felly oedd hwnna'n rhywbeth cymdeithasol iawn i rywun oedd, so do'n am hyd yn oed 100 yn yr ysgol pan o'n i'n dechrau. Felly oedd o'n le cymdeithasol mawr i ni, de, yn tyfu fyny. O ti'n sôn am rieni cool? Dy dad yw Steve Eves. Felly mae'r bar yn uchel fanna yn gerddorol, dwi'n teimlo. Oedd cerddoriaeth yn bwysig iawn yn eich magwraeth chi? Oedd, ond eto dim pwysa o gwbl. Ysdi oedd o just yna drwy'r amser. Just y cariad mawr ma at gerddoriaeth. A cerddoriaeth amrywiol, ti'n bod? A pobl yn y band, dod draw. Pobl, ti'n bod, o'n i wrth y modd efo nhw. Oedden nhw i weld yn fwy chwareus na pobl arall cerddorion i mi. Reit, Ac alla bod hwnna wedi'n enu fi yn fwy wedyn. Pobl oedd Iwan Llwyd, ti'n gwybod? Les Morrison, Jackie Williams. Just pobl oedd yn, oedd nhw'n rhoi amser i ni a hwyl de. A dwi'n gwybod o ran math o gerddoriaeth, dy dad yn sgwennu, mae'r elfen ysbrydol yn bwysig yn ei waith hefyd. Yndi, mi oedd o'n atheist ar un pwynt, a dwi'n cofio hynny, pam oedd ni'n tyfu fyny, de. Ond eto, am hwn i, ysdi, broses yma o fyw, de. Ti'n dysgu rhyw bethau, ti'n
dod i ryw gasgliad gwahanol. Ond mae o'n cael ei ddylanwadu lot gan bethau dwyreiniol, ysdi? Ie. Y taw. Ie, yndi. Pethau felly, so, ie. Ond mae'r ffaith bod y cyfan yn y pair, dwi'n meddwl, yn ddim byd ond adeiladol a chadarnhaol, yn gyffredinol o ran byw. Dwi'n meddwl bod o mor bwysig i bod pobl yn cael dewis i llwybrau hunan pan mae'n dod i ffydd. Yeah. Ysdi bod na ddim gorfodaeth. Os dwi'n licio, pan dwi'n gyfarfod pobl, dwi'n licio gwybod am eu cefndir nhw o ran wyt ti di etifeddu ffydd. Ti di ffindio fod y hun, sut mae'n ddiddorol gwybod y cefndir yna, dwi'n meddwl. Achos mae rai pobl, maen nhw'n cael o gyn mae rhieni nhw'n mynd â nhw i'r capal, a maen nhw'n tyfu, a mae yna lot wedi colli, lot o'r gwaith dwi'n neud rwan, yn ei fath o drwsio, fatha cenhedlaeth o'r rhieni. Ti'n bod yr meibion i weinidogion ma yn cicio yn erbyn y tresu, am reswm call allan rhai o'n nhw. Ond mae yna lot o fatha bobl sy'n i 70s rwan, sydd wedi bod yn fatha rafins, coleg, estalwm, lle casau, crefydd, achos bod i tada nhw'n weinidogion. A wedyn, mae hwnna wedi ychwanegu at y tabw yma a'r dileu mewn hanes, slici di, trwy beidio canolbwyntio o gwbl ar hwnna o crefydd. Mae hwnna bocs ar wahân. Dim yn rhan o'n traddodiad ni. Just bocs arall li. Dwi'n meddwl bod gynddyn ni berthynas gymleth, does, gyda Christnog, gyda chrefydd fel Cymru, achos mae e wedi'n ffurfio ni yn diwylliannol, yn hunaniaeth ni, yn llenyddol hefyd. Ac eto, mae yna, fel ti'n gweud, y gwthio'n erbyn hwnna, gwthio'n erbyn y gyfundrefn grefyddol yma, a mae yna gymaint sy'n mynd i golli o'r herwydd, yn does? Oes. Yeah. O fedra i ddall, y gyfundrefn maen nhw wedi gwthio'n erbyn, a fedra i ddall hwnna, a fyswn ni wedi gwneud rhywun fath. Fyswn ni wedi cael magu yn y ffordd yna, dwi'n meddwl. Ond eto, glynwch at yr hyn sy'n dda, nid y gyfundrefn yn y marn ni, ond yr stwff arall, y dyfnach na hwnna, ti'n bod? Dyfnach na'r system, pobl sy'n creu system yn de, a cyfundrefn. Ysdi, mae'n rhywbeth, dim... Mae'n ynrhyfeddu pa mor gyflym mae cyfundrefn yn gallu tyfu, dyna'r... dyna'r natur ni de. Dwi'n deall, mae'n neud pethau'n fwy sefydlog, oherwydd mae ansefydlog yw natur bywyd. Newid yw cyflwr bywyd, ynddo fe? Yndi, mae hynny wir. Dyna beth, diolch yn siŵr, dwi'n hefel am yna, yn neud pethau'n fwy sefydlog i fod adynol, ydi o de. Ond mae hwnna'n golygu'n bod ni'n a hefyd, ti ddim yn mynd efo'r ffydd chwaith. Na. Achos mae mynd efo'r ffydd yn ansefydlog iawn, ond mae o'n sefydlog. Ti'n gorau trystio, dweud? Ie. Ti'n gorau just meddwl, mae'n mynd i fyny iawn. Ie. Oce, mae'n mynd i fyny iawn. Ie, achos mi fydd. Ie, bydd. Ie, hollol. Ond mae yn ddiddorol, a mae rhesymau pa mae pobl yn mynd i gapel neu eglwys yn medru bod yn amrywiol, a fel wyt ti'n dweud, mae oherwydd yr arfer, oherwydd y peth diwylliannol, oherwydd y peth ieithyddol, crefyddol, ysbrydol, a mae pob un o'r pethau mae'n rhesymau iawn i fynd i'r capel yn dyn nhw. Yndyn, siŵr. Dwi eisiau gofyn i ti am dy enw. Lleuwen. O le ddath hwnnw? Aled Islwyn. Oedd mam a dad yn y coleg yn Llambed. Ie. A mam yn 19 pam ath i ddisgwyl fi. Ac un o'i met drwy'r y coleg oedd Aled Islwyn, yr awdur. A nath o sgwennu llyfr o'r enw Lleuwen. A dyma fi. So nath o'n enw i fi ar ôl y llyfr. A mae hynna, beth sy'n arbennig, mae gen Aled a fi berthynas special iawn. Gen i feddwl y byd o Aled Islwyn. Mewn ffordd mae fatha rhyw dad bedydd. Wel, yn llythrenol, mi roi oedd yr enw i ti. Felly, Aled special. Dwi'n meddwl bod fi wedi clywed am ddim un Lleuwen arall. O, mae yna rai bach wan de. Oes, dwi'n licio de. Mae bod yn cysylltu o Lleuwen ar Instagram. Be? Ond na, dwi wedi dechrau arfer. Oce, iawn. Ie.
Mi wyt ti hefyd, fel, gan bod ni wedi bod yn sôn am y cymlethdod yma o ran ffydd sydd ynglwm a'n hunaniaeth ni fel Cymru, yn diwylliant yn llenyddiaeth ni, mi wyt ti yn trafod ac yn ymgyrchu dros gadw pethau sydd wedi bod yn rhan o'n hanes ni. Dwi'n meddwl yn bennaf ynglyn â'r eglwys yn Llanfihangel yng Ngwynant, ie? Ia, yng Ngwynfa. Yng Ngwynfa, sori. Wel, dim ymwriad i o gwbl oedd yna, ond be ddigwyddodd? Sori, gen i anwyd. Oedd yn y chwaer yn chwilio am dau. Ie. Nath i ddod, mae'n WhatsAppio fi, ti fo. Beth sy'n feddwl hwn, beth sy'n feddwl hwn. Ydy, beth os o'n i'n byw mewn capal neu eglwys a neud o fyny? Dwi'n nim. Gyrra nhw drwadd. Gyrryb dda, fi wedi gyrru hwn. Ac o'n i fatha, be? Ydy hwn? A doedd na ddim hysbyseb, dim byd yn yr hysbyseb yn deud am yr hanes, dim am hanes y plygain. Ti weld, trwy lygad Prydeindod, dydy'r pethau yma ddim yn golygu, ddim yn bod. Felly, yr unig beth nes i oedd gadael i bobl wybod. Doedd y wardeiniaid ddim yn gwybod bod y lle ar werth. Ysdi, bobl oedd yn torri'r gwair yn y fynwant. Doedd y bobl leol ddim, achos nes i gig yn awsos dwytha, yn Dolanog. Ac oedden nhw fel, oedden ni'n gwybod bod o. Dwi'n mwyn gwybod be ddaw o hynny. Maen nhw wedi rhoi rhyw pos bach arno fo, ond dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n gorfod gadael hwnna i'r gymuned. Dwi wedi mynd mor bell a fedra i fynd. Dwi wedi gyrru lot o e-bost at bobl yn y gymuned, a dwi'n gweld rwan, mae rhaid i fi stopio. Neu dwi just yn mynd, dwi'n gallu gadael fynd ar bethau fel yna. A mae rhaid i'r gymuned wneud o. A dwi wedi deithio nhw, dwi yma os da chi isio unrhyw help efo hwnna. Ond mae rhaid iddyn nhw gysylltu efo'r eglwys yng Nghymru. Hynna di cam 1. A doedd nhw heb neu hynny ers tro dwytha o'n i yna. So, mae rhaid fi just e-bostio chydig o bobl eto, just i wneud y siŵr bod nhw'n wneud hynny. Dwi'n gwybod hefyd, dy fod ti'n pryderu fel yma nifer ohono ni ynglyn â'n sefydliadau cenedlaethol ni. Mae yna doriadau mynd i fod yn digwydd, mae yna sefyllfa le mae bobl yn colli swyddi, ac mae'r hyn sydd yn gwneud ni, mae yna beryg o bod pethau mynd i ddadfeilio a diflannu. Eto, pam nes i wneud y gwaith ma ar yr emynau, os nes i gychwyn yn 2013, ti weld, efo'r archif ma, a o gynna i'n syniad nag oedd bod pethau mynd i fod fel maen nhw heddiw, ond tyswn i'n cychwyn ar yr ymchwil rwan, wel fyswn i'n gallu, achos tydi'r archifa ddim ar gael. Mae'r ddau archifydd oedd yn gofalu am yr archif sain yn Sain Fag, a maen nhw wedi colli swyddi diwedd Mawrth, a mae'r technegydd oedd yn trosglwyddo rhai o'r tapia yn ddigidol i mi. Cos maen nhw'n cofio di, mae lot o'n nhw dal yn dapia. Mae o wedi colli i waith. Tysa ti'n ffonio Sain Fagan fori nesa'n gofyn am un o'r tracks ma, so ti'n mynd gael o. Cos dysgyn yr bobl sydd yn ar ôl yna, mae angen y bobl, mae'n cymryd amser i gael yr arbenigedd yna, pan ti'n archifydd, ti'n gofalu, dim ond amser fed a roed hwnna i ti, i chdi wybod yn union lle mae bob peth. Ac i ti'n nabod yr archif, ynde. Felly mae hwnna'n dangos yn ymarferol sut mae'r toriadau yma yn effeithio ar y diwylliant, de. Ac arna ni, ar bodolaeth ni, un o'r eironiau mwyaf falle yw bod ni ar hyd y canrifoedd wedi bod fel Cymru o dan y radar yw chydig bach, ac ar y cyfan wedi cael yn gadael just i fod. Ond nawr mae'n beryg i ni ddiflannu, ti'n meddwl? Oes. Hefyd, dydyn ni'n sylweddoli'n y gwerth. Dyna beth dwi wedi sylweddoli'n neud yr daith yma hefyd. Ydy bod pobl fatha, ia,
Mae hwnna'n rili anwerthfawr. Canu pwnc ar hwyl. Achos mae bywyd mynd yn ei flaen mor brysur i bawb. Nes bod ni'n cael amser i ystyried y pethau yma. Ac achos bod ni'n cael amser i ystyried y pethau yma, maen nhw'n mynd. Felly mae rhaid cael rhyw gorff neu rhyw bobl sydd yn gofalu a'i gwaith nhw ydy i feddwl am y pethau yma ac i ystyried ac i ofalu amdano nhw da. Neu fydden nhw yn mynd. Mae nhw wedi mynd. Lot yn nhw. A mynd ar rhan ohona ni gyda nhw. Wel, ia, fedri di... Dwi'n meddwl fedri di... Ia, mae rhaid i ti gael ymwybyddiaeth o dwreiddiau mwyn gallu symud ymlaen, dwi'n teimlo da, a ffynnu. A os na di hwnna gyna ni, wel, mae'n fler, ysdi. Dyna dwi'n teimlo da. Mae'r cyfoeth yn y gwreiddiau mewn ffordd. So dim jyst rhyw hen bethau dyn nhw, ond y gwreiddiau des, y rhan ohona ni, yn traed ni os lici di, ti eisiau meddwl amdano fo fel a. Tywod, fedri di, mae o'n rhan ohona ni, di o ddim yn rhywbeth ar wahân, jyst achos bod o'n y gorffennol. Mae o fatha penod arall o dy fywyd di, ond oedd o dal yn benod o dy fywyd di. Lleuwen, dwi di mwynhau siarad y ti a dwi'n dymuno pob nerth i dy draed di wrth fynd nôl i Lydaw am y tro mi fyddi di nôl eto gyda'r hydre. Beth fydd yn digwydd wedyn? Beth sydd gyda ti ar y gweill? Wel, dwi'n lwcus iawn achos mae gen i Elen Ellis o'r Steddfod hefyd, sydd, fatha, pan o'n i'n creu hwn i ddechrau, o'n i'n neud o i fi fy hun, ac oedd o ddim yn stwff sy'n ni wedi gallu perfformio. Ond oedd hi yn ystod Covid, o'n i'n gweithio fo ar rhywbeth arall. Right. So ti'n cofio Covid, Zoom Covid, o'ch ti'n fel, beth ydych chi wedi bod yn neud ta? Pawb eisiau gwybod beth pobl yn neud. So bod oedden ni'n nabod yn gilydd o gwbl. Ac oedd hi fatha, mae hyn yn ddiddorol, os mae rhaid chdi neud mwy o hyn. Felly trwy i chefnogaeth i, ti'n bod, dwi wedi fatha gallu gael hyder i esblygu hwn fwy a dwi eisiau neud o efo band a pethau yn y Steddfod, ti'n bod, a just tyfu o dipyn bach. Wel, yn bendant, mae Tafod Arian ar hyn fyddi di wneud o hyn ymlaen yn dod â iechyd i ni. A dwi'n meddwl bod yr... Diolch yn fawr am ddweud hynna. Wel, mae di bod yn ardderchog siarad y ti heddi, a mae di bod yn wych dy glywed di, yn canu, cyd gerdded gyda'r bobl yma wedi cael profiadau mawr iawn. Lleuwen, diolch yn fawr am ymuno gyda ni yn stiwdio'r Cwmni Bach. Diolch yn fawr. Wel, dwi wedi mwynhau y sgwrs yng nghwmni Lleuwen heddi, a chael rannu ychydig bach o'r profiad o fynd ar daith gyda'r emynau coll yma, emynau'r werin, emynau sydd yn mynegu profiadau anghyffredin, pobl gyffredin, mewn modd ardderchog ag arbennig. A chlywed ychydig ynglyn â'r ffaith bod hyn wedi agor cil y drws ar i bobl deimlo'n hyderus i rannu straeon nhw gyda Lleuwen ac i bod hi yn awyddus i barhau ar sgwrs. Dwi wedi mwynhau sgwrsio gyda hi heddi, ac os ych chi wedi mwynhau yna dwedwch wrth bobl eraill ynglyn â'r Cwmni Bach. Mae yna fwy o bobl wrth gwrs yn rhan o'n sgwrs ehangach ni, fel rhan o gyfres podlediadau'r Cwmni Bach. Ac maen nhw ar gael ar wefan yr annibynwyr, annibynwyr.cymru. Am y tro, pob hwyl.